Kalabân bâdâna dzikir sè ghi' buru, tarètan, mandhâr mabersèya dâ' ka panyakè'na atè sè selalu dan selalu kepèngèn dipuji alias aleman dâ' ka masra. Kalabân dzikir sè ghi' buru bisa'a mabersè dâ' ka sèpat-sèpaddhâ atè sè dâlem kabâdâ'ân sombong, ghi-nèngghiyâghi abâ'na, arendhâ'âghi orèng laèn. Naudzubillah, summa naudzubillah. Tapè dzikir nèka sangsara, tarètan. Dzikir sè mabersè atè nèka sangsara. Mon orèng adzikir, ca'na rèng Madhurâ nèka bânnya', bisa mayoritas rèng Pamekasan ahli dzikir kakap. Polana na' potona NU, bilâ kapatèyan ètahlèlè ta' ètahlèlè. Bilâ ètahlèlè adzikir ta' adzikir. Tapè banyak yang tidak mencapai dzikir yang sempurna. Kenapa? Karena dzikir panèka bânnè bhâsa Mekasan. Karena dzikir panèka bukan bahasa Indonesia, akan tetapi dzikir èngghi panèka bahasa Arab. Mon è Madhurâ, ghi napa Madhurâna dzikir, tarètan? Enga', betul. Dzikir adalah artinya ingat. Ingat kepada siapa? Tidak mungkin kita sempurna ingatan kita kepada Allah sebelum kita mengenal. Ta' bisa sampèyan enga' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa enga' ka Allah. Mon kaulâ ghi' ta' kennal dâ' ka Allah, jangankan kepada Allah. Coba kaulâ tanya'a ka sampèyan, kaulâ binè teppa'na ta' noro' samangkèn ka kanja. Bâ' bisa'a sampèyan ngaè-ngaè binè kaulâ? Ayo jawab. Bâ' bisa'a sampèyan kabbhi nèka ngaè-ngaè binèna kaulâ? Ta' bisa. Arapa ma' ta' bisa? Karena ta' kennal. Karena ta' onèng. Ta' langkong jhâ' sambhârângan ngamallaghi bab dzikir, tarètan. Sara dzikir. Ingat kepada sesuatu tidak akan jadi sempurna sebelum kita mengenal sesuatu. Dâ' remma mon terro kennala kèyaè, oh, mon terro kennala, ongghâ polè jhâ' ambu neng è tarèkat sampèyan ngajhina. Mon ambu è tarèkat, pagghun sampèyan, ta' kèra kennal-kennal dâ' ka Allah. Ngajhi èlmo napa polè, Kè Mael? Ngajhi èlmo hakikat. Napa èlmo hakikat, Kè Mael? Èlmo hakikat èngghi panèka liwusulihi lil maqsadi musyahadatun nurut tajalli bil jala. Èlmo hakikat èngghi panèka èlmo pangaonèngan sè abhimbhing kaulâ panjhennengngan sampè' napa' tandhuk dâ' ka sè ètojjhu, yakni Allah Subhanahu. Bilâ pon napa' dâ' ka angghânna sè ètojjhu, musyahadatun, pas bisa anyaksè'è ongghu. Nurun tajalli bil jala, nurra Allah kapaddhânganna atè dâ' ka Allah kalabân sè jelas mong nèka èlmo hakikat. Dhâddhi takwa ta' bhâkal èkaollè, tarètan, mon ta' sampèyan ngajhi syarè'at, tarèkat, hakikat. Mon sampèyan bisa ngajhi èlmo syarè'at, tarèkat labân hakikat, èkowasaè sè tello' macem bârna, itulah wong ma'rifat billahi subhanahu wa ta'ala. Ghânèka pas anyama orèng ma'rifat. Ghânèka parlona orèng ngajhi, tarètan. Anapa kaulâ mator dâ' nèka? Sabâb orèng samangkèn nanggâ' pangajiyân nèka bân-sarombân ngonjhâng kèyaè. Polana la sara kèyaè, poko' la anyama tao apidato langsung, ta' langkong, tarètan. Tèngghu-tèngghu ghâllu sampèyan mon ngonjhânga kèyaè. Mon ngonjhânga kèyaè ghu-tèngghu ghâl-, mon kèyaè ghâ-oghâ, ghâ-oghâ, ghâ-, rajâ paongghâ ka pangghung. Èlmona ta' èkennèng kasango odi' neng è dhunnya, ta' èkennèng kasango kaangghuy molè ka nyarè kèyaè sè pèndhâ berbobot. Ceramahnya yang sè pèndhâ berbobot. Sè pèndhâ aghuna neng è dhunnya, aghuna neng è akhèrat. Aghuna bâktona nyembhâ aèbâdâ dâ' ka Allah, aghuna bâktona sakarat ta' sat-nyalangsat rohane sè molja dâ' ka Allah Subhanahu. Nèka parlona kaulâ mon ngajhi èlmo hakikat. Nangèng, tarètan, ta' saghâmpang orèng èparèngè kadhâpa'an dâ' ka èlmo hakikat. Anapa ma' sangsara, Kèyaè? Sabâb neng è Al-Qur'an, 30 juz ka'issa', tidak ada satu ayat pun yang memberi penjelasan cara mengenal Allah. Tadâ', tarètan. Tadâ' ayat sè nyarèta'aghi carana kennal dâ' ka Allah neng Al-Qur'an. Sakèng bellasèpon Allah memakai penyambung lidah, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberi cara untuk kita mengenal Allah Subhanahu. Pojhur sakèng Allah bellas, tarètan. Rasulullah sè aparèng pangaonèngan cara kaangghuy mengenal Allah. Dâremma ca'na Rasulullah, Kemael? Bâdâ sèttong sahabat apètanya dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, napa sahabat? Kaulâ ampon 13 taon, bujul 6 bulân 23 arè, sè ngajhi èlmo katuhanan, sè ngajhi èlmo tauhid cara mengesakan Allah. Nangèng kaulâ, Rasulullah, ta' ghellem kennal-kennal dâ' ka Allah. Dâri obu' celleng sampè' acampor potè, pagghun ta' kennal. Dâremma kaulâ nèka sambhâjâng mon ta' dâpa'a dâ' ka Allah, ya Rasulullah? Dâremma kaulâ bilâ matè rohane mon ta' abâliyâ dâ' ka Allah, jhâ' kaulâ panèka ta' ghellem kennal-kennal dâ' ka Allah. Kadhi napa carana, ya Rasulullah?" Maka Rasulullah aparèng jawaban, "An ta'rifa nafsaka." Mon dhibi'na sahabat kepingin kenal Tuhannya, kepingin kenal kepada Allah, kenalilah dirimu. Jika kamu mengenal hakikat dirimu, faqad arafa rabbahu, pasti kamu akan mengenal Tuhannya. Mangkana pas bâdâ dhâdhâbun, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Barang siapa tahu akan dirinya, akan tahu kepada Tuhannya. Sakèng sayang, tarètan, dhâdhâbun panèka kabâbâ-kabâbâ pas bânnya' sala tarèma'an. Sè koca' tao ka abâ', èkasènggu tao madhâdheng robâna kassa' sanget cè' kalèrona. Sè koca' tao ka abâ' nèka, tarètan, bânnè madhâdheng ropana abâ'. Tapè sè koca' tao ka abâ' nèka tao jhâ' sanyatana abâ' panèka asalla tadâ'. Sè koca' tao ka abâ' nèka asalla, sè bâdâ sapa? Allah. Kita tidak mungkin ada kalau tidak ada Gusti Allah. Kaulâ ta' kèra bâdâ jhâ' sakènga ta' èpabâdâ kalabân Gusti. Andi' artè bâdâna kaulâ panjhennengngan karna bâdâna Allah. Sampèyan mon korang yakin, 5 mennit dhâggi', mon jhâjhâlân nèka ta' ghellem ondur torè pas ambu areng-bhâreng. Iyâ, mon neng ghuna ngajhiyâ kèya, ngajhiyâ kèya. Terro kennalaghi ya ka Allah nèka. Sampèyan èngghi kèya. Sampèyan mon lakar terro kennala ka Allah, jhâ' laka-laka jhâjhâlân. Jhâ' laka-laka jhâjhâ. Adina ta' kèra matè'è ka sampèyan nèka. Sahabat è bâkto èdhâbuwi kalabân Rasulullah, "Sahabat, bâ'na mon terro kennala dâ' ka Allah, sè taowa bâ'na ka sanyatana abâ'na. Bâ'na mon tao ka sanyatana abâ'na, bâ'na masthè tao ka Pangèranna, ya'ni Allah Subhanahu." Sahabat mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, Kaulâ jhâ' orèng budhu, ya Rasulullah, ta' onèng ka sanyatana abâ'." "Iyâ, bâ'na mon ta' tao ka sanyatana abâ'na, mutu qabla antal maut. Sè taowa ka sanyatana matè bâ'na sabellunna matè polè." "Kaulâ jhâ' ta', kaulâ ta' onèng rassana matè, ya Rasulullah. Sanajjhân bâdâ bhâlâ tatangghâ matè, panèka ta' abâli polè dâ' ka dhunnya. Dhâddhi kaulâ ta' nemmo patanya'an jhâ' cara napa sanyatana." "Iyâ, bâ'na mon ta' tao ka sanyatana matè, sè taowa ka sanyatana tèdung, sahabat. Sè taowa ka sanyatana. "Èngghi mon tèdung kaulâ onèng, ya Rasulullah." "Iyâ, bâ'na mon tao ka sanyatana tèdung, bâ'na tao ka sanyatana Allah Subhanahu." Ongghuwân bâ'na tao rassana tèdung, sahabat. "Èngghi onèng, ya Rasulullah." "Engko' atanya'a ka bâ'na, sahabat. Bâ'na è nalèkana tèdung, bâ' enga'a bâ'na ka binèna, sahabat?" Teppa' sampèyan, apènterran bân sahabat sampèyan. Mon sampèyan è bâktona tèdung, bâ' enga'a ka sapèna, tarètan? Bâ' enga'a ka romana? Bâ' enga'a ka kendaraan mobilla? Maka Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Sahabat, nyata jârèya, sahabat, sè èkoca' sanyatana tèdung arèya ngajhâk dâ' ka bâ'na, ngajhâri dâ' ka bâ'na, jhâ' tèdung arèya menyerahkan diri secara keseluruhan kepada Allah Subhanahu." Paham, tarètan? Dhâddhi kaulâ bilâ tèdung, kaulâ kan èpatèdung bi' Allah, kaulâ malè onèng rassana menyerahkan diri secara total kepada Allah Subhanahu. Mon kaulâ bân sampèyan lebur menyerahkan diri secara total kepada Allah, dipastikan oleh Rasulullah akan mengenal Tuhannya, yakni Allah Subhanahu. Kanjeng Nabi atanya polè ka sahabat, "Sahabat, bâ'na è bâktona tèdung, sarongnga akalos napa' ka lè'èrra? Bâ' enga'a bâ'na ka pellèrra sè dol-gandolân, sahabat?" Bârâmma? Berarti istri bukan kepunyaan kita, tapi kepunyaan Allah. Rumah bukan kepunyaan kita, kepunyaan. Sapè, kendaraan bukan milik kita, tapi milik, termasuk kita, zahir dan batin, milik siapa, saudara? Marè adhungèng tèdung. Dhinèng tèdung, ca'na Imam Ghazali, "An-naumu mislul maut." Dhinèng tèdung jârèya ompamana, kan kaulâ èpakon sè taowa matè sabellunna matè, karna orèng matè nèka nyatana kaulâ bân sampèyan pon tadâ' nyerra'aghi secara keseluruhan kepada Allah Subhanahu. Bânnè ghun pèra' kekayaan harta bendanya, tamaso' pan-napan sè èpaènjhâm ka kaulâ nèka èpabâli ka pangèdhing sè èangghuy samangkèn bâdâ orèng panglèghur panèka mon matè ngèdhing ka cerrèngnga kompoyya? Ah, ta' bisa. Bâdâ panglèghur mon bâdâ orèng matè bâ'-kobâ'ân? Ta' bisa. Anapa? Karna lama. Tapè mon samangkèn sampèyan dâlem kabâdâ'ân odi'. Dâlem kabâdâ'ân odi'. Sampèyan ngabâs ka kaulâ nèngalè napa bhunten ka kaulâ? Nèngalè. Berarti nèngalèna sampèyan ghânèka panèngalèna sè odi'. Paham, kan? Sampèyan nèngalè ka kaulâ, sènga' bânnè panèngalèna sampèyan ghânèka. Panèngalèna sè, karna sampèyan sè nèngalè polana. Sampèyan ngèdhing ka ceramah kaulâ ghi'. Sènga' ghânèka bânnè pangèdhingnga sampèyan. Ghânèka pangèdhingnga sè odi'. Kaulâ aceramah, acaca pak-ngacapak mola ghellâ'. Ta' langkong, tarètan, nèka bânnè cacana kaulâ. Cacana sè. Siapa yang punya sifat hayat? Allah, yang lain dari Allah itu maut, yang lain dari Allah itu mayyitun. Allah adhâbu ka Kanjeng Nabi sambi, "Innaka mayyitun wa innahum may-" Bâ'na nyatana Muhammad rèya matè. Manossa-manossa sè laèn jârèya nyatana sè odi' pasèna pèra' kèra. Sampèyan samangkèn odi' napa matè? Sampèyan jhâ' ngoca' odi', syirik sampèyan ngoca' odi'. Sè andi' odi' pèra' Allah. Nyatana kaulâ matè sakèng èpao. Paham? Kaulâ nèka nyatana matè sakèng sè andi' sèpat odi' sapa? Sampèyan bân kaulâ? Matè. Sè andi' sèpat sama'? Kaulâ kopok. Sè andi' sèpat kalam sapa? Kaulâ, jhâ' sènga' ta' èpakalam bi' Allah, kaulâ ta' onèng aja. Jhâ' sènga' ta' èpanèngalè, kaulâ ta' kèra jhâ' sènga' ta' èpangèdhing, kaulâ ta' kèra jhâu napa semma' Allah ka sampèyan, tarètan? Ngoca' jhâu sampèyan, rogi sampèyan ngajhi mon ghi' ngoca' jhâu bi' Allah. Kenapa manusia-manusia sekarang kok tidak nampak kepada Allah Subhanahu? Pèkkèr nèka tarètan, ambuwâ ghulâ pasan, ta' ètompang-tompangana polè. Sè andi' ngèdhing, ngèdhingnga Allah. Sè andi' nèngalè, panèngalèna. Sè andi' kalam, kalamma. Maka kaulâ tadâ' napa-napa, tadâ' napa-napa. Terakhir èsampèyaghiyâ ka sampèyan, malè pènjhâm bermanfaat, biar kita mencapai takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man arafa nafsahu bil fana, faqad arafa rabbahu bil baqa. Pasèra'a bisaos hadirin sè hadir mangkèn panèka. Mon onèng ka abâ'na ghânèka jhâ' tadâ' obus, maka neng è obus abâ'na ghânèka tao kepada Allah yang kekal abadi selama-lamanya. Mon sampèyan ghi' korang paham, tarètan, kaulâ ta' notop labâng. Kaulâ ta' notop kalabângan, karna nèka bâkto undangan khusus. Jhâ' sènga' pangajiyân umum èterrossaghi. Sakèng sampèyan mon terro onènga ka sè andi' sèpat sama', sè nèmpèl bâdâ è kaulâ. Mon terro onènga sampèyan ka sè andi' sèpat basor, sè nèmpèl ka kaulâ. Mon terro onènga sampèyan ka sè andi' sèpat kalam, sè nèmpèl è kaulâ. Mon terro onènga sampèyan ka sè andi' sèpat hayat, sè nèmpèl ka kaulâ. Maka ketahuilah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia yang punya sifat hayat, Dia yang punya sifat sama', basor, dan kalam, selalu menemanimu, selalu menyertai kamu di mana saja kamu berada. Sampèyan mon onèng ka sè andi' sèpat sama', ta' patè bingong asambhâjâng, tarètan. Ta' patè bingong sampèyan asambhâjâng, nyembhâ bâdâ sè mon sè ta' onèng ka sè andi' sèpat sama' basor kalam, bingong bâktona asambhâjâng, kemma sè Allahu Akbar, yâ. Maka mon ta' sampè' acara ghânèka, mon ta' sampè' akennal sampèyan ka sè andi' sèpat sama' basor kalam, kabâter kaulâ, tarètan. Pangèco'na tako' ngacara apa, tan? Bâ-ongghuwân. Bâ-ongghuwân. Sèra samangkèn sè ta' bânnya' dhâddhi malèng, rèng tanèna bânnya' sè dhâddhi è compo' kènè' tarètan, sabâ-sabâ tabun rèk-tarèk ghârâ. Karna ta' apangrasa jhâ' bhâreng bân sè andi' sèpat sama' basor kalam. Tabun rèk-tarèk ollè 3 taon, bintong dhâddhi èndal ghârâ. Bâjâ sè bârâ' tabun ghâro abâs-bâs sakalè ka tabunna tatangghâ. Arapa? Karna ta' aromasa bân sè andi' sèpat hayat, ta' aromasa jhâ' rung-bhâreng bân sè andi' sèpat, yakni Allah Subhanahu. Padahal kaulâ samangkèn bân sampèyan nèka bersama Allah Subhanahu. Bâdâ è kamma bhâi, bâdâ è sabâ, kita harus sadar dan yakin bersama. Rassana rèng-tanè-rèngtanè sè bâdâ è Panglèghur, mon yakin, sadar bahwa dirinya disertai Allah, mungkinkah abâlbâl ka tabunna tatangghâ? Ta' kèra. Tapè mon ta' yakin, tarètan, ma' entara rèng-tanè sè ta' tao bârâ' tèmor, ta' tao ka Mekkah, ta' tao ka Madinah. Kadhâng kala rèng dhâghâng-dhâghâng sapè songko'na potè, karna ghi' buru dhâteng dhâri Tana Soccè, lècègghâ ta' nemmo bâddhâ è Pasar Kebbo, tarètan. Arapa? Karena tidak merasa dengan Allah yang mempunyai sifat hayat. Tidak merasa bahwa dirinya bersama dengan yang punya sifat sama, basar, dan kalam. Adâ' sapè tadâ' nabâr ka bâlâ bâdâna. Carpak ta' carpak ajhi ghânèka. Ajhi sè carpak tapè kan kaulâ ajhi kèya. Ma' dhâghâng sapè sampèyan sè ta' lècèghâ, tarètan. Bâdâ kèyaè rajâ sampè' èangkat dhâddhi mantrè, tapè pangèco'na ka pèssèna hajiyân ngajhâr obat, tarètan. Betul, betul. Pangèco'na ka pèssèna Al-Qur'an ngacarapat. Padahal pamacana ka kètab, adhu, jhâ' la kèyaè rajâ, tarètan, kètab gundul èpabhâjhârâ. Apa polè kètab sè bâdâ bulu, kètab sè konyong èpapacara. Sakèng ka pèssèna naghârâ kèya ngajhârâ. Naudzubillah, summa naudzu. Dina tekka ta' tao maca kètab, tapè atèna aromasa jhâ' abhâreng Allah sè andi' kètab. Ta' kèra bângal la nyala. Bângal ta' bângal? Ta' kèra. Maka è dhâri ghâpanèka, mon terro sampèyan aromasa'a areng-sarengngan kalabân sè andi' sèpat hayat, sama, basar, kalam, tekunilah kita setiap keluar masuknya nafas, istiqomahkan, sebutlah namanya Allah, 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 Allah. Insya Allah sampèyan kamma bhâi ajhâlân pasti merasa bersama dengan yang punya nama Allah, yang mempunyai sifat hayat, sama, basar, kalam. Sènga' ta' jhâu. Allah mon jhâu ka sampèyan, kaulâ bân sampèyan ta' kèra. Allah mon jhâu ka kaulâ bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan ta' kèra, oh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Èlmo sè èterrangngaghi dhi-budhi ghi' bhuru panèka, nèka mènorot dhâbuna Rasulullah, nèka hokomma wajib. Bânnè wajib. Rasulullah bersabda, "Awwalu wajibin alal insanil mukallafi ma'rifatul ilahi bi istiqon." Lu-ghâlluna kawâjibhân sè èwâjibhâghi dâ' ka orèng sè pon mukallaf, èngghi panèka kodhu kennal ka sasembhâ'ânna, yakni kennal dâ' ka Allah Subhanahu. Bi istiqone lèbât èlmo keyakinan, lèbât èlmo rassa, lèbât èlmo dzauq, èlmo, jhâ' ngaraddhuwâghi pangajiyân molodhân maranèka, tarètan, sampèyan mon kepèngèn mengkaji èlmo hakikat cara sè ghi' bhuru. Hakikat èdhinggâl, pèra' ngaraddhuwâghi tarèkat bân syariat dikhawatirkan syahadat kaulâ tako' dipalsukan dengan Allah Subhanahu. Apa gunanya kita mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah," tapi hati masih belum melihat Dzatullah Azza wa Jalla? Sia-sia kita mengikrarkan dengan lisan, karena Allah tidak menerima syahadat lisan. Yang diterima oleh Allah syahadat jiwa dulu, syahadat kolbu dulu, baru lisan mengikrarkan, saudara. Samangkèn pèra' sahadat lèsan sè èmapèlok-pèlok, kong-langkong sè dhâ-ngodâ sè ra'-para' akabina. Wuh, bilâ akabina karè samènggu, bâdâna kèyaè èntarè kabbhi, ajhâr carana maca sahadat. Jhâ' toro' è bâktona maca sahadat, bukan Allah yang disaksikan, tapi calon istrinya yang ada di kamar sè èpandheng è dâlem atèna. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Hadirin seppo anom sè bhâdhân kaulâ tarèsnaè sarta parjhughâ'aghi, mungkin saka'dinto la kamampowan bhâdhân kaulâ kaangghuy nyampèyaghi tausiyah kaagamaan, samoghâ asasarengnganna kalabân hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân mandhâr moghâ kalabân bâdâna memperingati bhâbhârâ Rasulullah, bhâdhân kaulâ èlmo pangaonèngan sè paparèng dâri Allah, ènjhâman dâri Allah, sè èsampèyaghi dâ' ka panjhennengngan, mandhâr ollèya pancaran nur syafa'atèpon junjungan kita Sri Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. È saèngghâna tarètan mon ollè hidayadhâ Allah, ollè pancaran nurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah kaimanan kaulâ dâ' ka Allah bân ka Rasulullah bhâkal atamba, katakwaan kaulâ dâ' ka Allah jhughân bhâkal atamba, peribadatan bhâdhân kaulâ insyaallah akan menjadi meningkat. Amin, Allahumma.